Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulime ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinasingpet a prinsesa. Nasapa anaulila iti ina ni Prinsesa Wena ubing. Iso nga iti maikadwa agundaway nangasawa ti ama na nga ari iti ubing. Kaya rigan na ama ng laeng ni Prinsesa Wena ti inasawa ti amana. Apaman anagdeng ni Prinsesa Wena ti maikadwa apulo a taon na, pemusay met iti sakit ti amana nga ari. Kadwa dalaengen iti agsyuman kankwana ani Reyna Modina tinagnaed iti palasyo. Iti may sangal daw, Prinsesa Wena, itataawanan day di asawak nga ari. Siya kun ti agturay diti palasyo, ken iti intero a masakupan ti pagarian. Reyna Modina, Ti anyaman na kayat ko ti rumbang a masurot. Nalawag ka di? nalawag, madaydayaw a Reyna. Nukas na nga rod. Kayat ko at tumulong ka kadagiti babawnan ti palasyo. No iso ti pagayatan nyo, iso nga rod ti matungpal na patag a Reyna. Nasaya at nukas na. Kadyak mat kayat nga agkitakit ka. No adda dagiti sumarong karkanyak nga ari, wenno prinsepe manipod iti sabali a pagarian. Gaputa na pintasa, iso ama siguradok nga ado, ti agrayo kanya. Sa anak nga kitakit na patag a Reyna. Pulos. Nasaya at nagkinaawatan ta. O alangarudan, manipod ita. Masapol at tumulong ka kadagiti babaunan dito'y palasyo. Masapol nga agtungpal kan pagserbyan na. Itatawanan day di ari nga ama ni Prinsesa Wena. Awanan ti makalapad iti anyaman akayat ko nga aramidan. Siya kung tagturay itintero a pagarian. Nabayag ajak inaramat ti man nakabalin as sarming apag tataudan tinay dumduma apintas ko. Ngam ita taawanan ti ari anang asawa kanya. Mabalin kon nga aramatan ti sarming ana ibitin dito'y diding. Dat-datlag asarming anakabitin iti diding. Danggam titimat ko. Katsika, ti agriing. Napayag mo ang nakaturugag. Gambita, nagriingak manen, gapo ititimak mo, Modina. Reyna Modina kunam kanyak. Gaputa may sakitan a Reyna. Kat siya kung tiagturay itintero apagarian. Dispensa, nalimnos, Reyna Modina. Nagmayat adenggan ti awag mo kanyak. Dat-datlag asarming. Man nakabalin asarming anakabitin iti diding. Ipakitam kanyak tila nga. Ti kalibnusan a babae iti intero a pagarian. Matungpal, Reyna Modina. At dayta, ti kalibnusan, iti intero, apagarian, napatag a Reyna.
Prinsesa Wena ti makitakan ka, sarming. Aksipod, taiso ti kapintasan iti pagarian. Napatag aray na. Inatiw na ti kinalibnos mo. Kat at dapay nagbalin analibnos ni Prinsesa Wena. Bayat ti panaglapas ti alda. Saan ang mabalin? Jak itulok nga daw martap iti kinalibnos ko? Ti kayat ko. Siyak laang ti kalibnusan. Awanan ti sabalipay. 5 pagarian ti linabsak. Sakbayan na kagtingak ti pagarian nyo, Prinsesa Wena. Prinsipe Aro, Nagdalya sa tak itaadayo. Tapno may panagnag ko ti panagayat ko ken ka. agyaman no kasta, Prinsipe Aro. Nakasagana ang agdalyasat iti linawas. Basta masarungkaran kalaeng. Sapay la kumata saan nakalapdan iti umay ko diti pagarian nyo. Saan ka alapdan, Prinsipe Aro? Nawaya ka amang sarungkar kanyak ditoy. No lakit di tamaanusam ti agdalyasat iti linawas. Maanusak, nalibnos a prinsesa. Saan natubang ti panagdalyasat ko itadayo? Basta masarungkaran ka. Asino yan ang sarungkar ken ni Prinsesa Wena? Iso ni Prinsipe Aro, napatag-aray na mo din. Nagapupay iti adayo apagarian. Nagdalyasat, tapno masarungkaran na laeng ni Prinsesa Wena. Kasta ka di? Wen, napatag-aray na. Soldado, amo mat siguron amanipod pimusay day di asawak nga ari. Siya kung ti agturay dito'y palasyo. Karaman ti intero apagarian. Wen, napatag-aray na. Bueno, kayat ko amapukaw matan ni Prinsesa Wena. Anyo, Si Katibilinak, soldado, ikuyog mo ijay bakir ni Prinsesa Wena. Kat kayat ko apatayam. No di kag tungpal iti kayat ko amapasamak. Si katipaputdak iti ulo kadag iti padam a soldado. Soldado, nabannog akon. Mabalin ka din nga ginanatapay. sige, napatag a prinsesa. Matungpal, tikid daw mo. Anya nga na talaga ti aramidan ta dito'y bakir, soldado. Apay nga inkuyog nak dito'y. Madaydayo a prinsesa. Nalabit apa kay sagmakak daytoy nga ibagakan ka. Isu na laeng, taragrag saka kunti may sagmak. Ngem titong palag ti bilin ti reyna. Anya ti kayat mo asawan, soldado? Napudno a soldado ti pagarian, nga iturayan day di amam. Saan ko ang mabalin at raiduran ti anak day di ari? Soldado, saan ka maawatan? Anya talaga ti mapaspasamak? Kaya't ti reyna apatayin ka, madaydayaw a prinsesa. Anya? Dayta ti makagapo, no apay ngayong kuyog ka dito'y bakir. Ngem saan ko akabaalan nga ramidan? Iso akid dawag kan ka, asaan ka lakuman nga agsubsubli ije palasyo, tapno saan ka ama isagmak. No sa pulen ti reyna ti pamaneknek no napatay ka, makamuditan. Basta ti napatag, jak kabaalan nga ramidan ti bilin na. Aday singasing ko a pamuspusan. Tapno saan ka maisagmak, soldado? Asino ka akalat ang nagparang kada kami itinapatag a prinsesa? Siya tingkantada ti pagarian. Nasinged agayam ko dagiti naganak kani Prinsesa Wena. Kat maragsakannak, ta dito'y bakir tinangikuyogam iti prinsesa. Makapagsarita kami iti personal. Kasta ka di. Mabit lang. Kunam agagayam mo dagiti dadakkel ko. Juan, iso natalgad ka dito'y bakir, Prinsesa Wena. Aging ga iti aggibos ti kinadakas ni Modina. No kasta, amamom ti agdama aray na? Juan, nangisid nga kantada ni Modina. Addaan iti sarming aman nakabalin.
Isu ti mangpat patalinaad itinapintas alangana. Ipakita day di asarming no asino ti kapintasan. Kat no adda umartap iti pintas ni Modina, ipapatay na. Day talakit di ti makagapo no apay akayat na nga ipapatay kan ka ni Prinsesa Wena. Kas tagayam, Nakabutbutang gayam ti agsyuman kanyak. napatag nga engkantada. Kasano ang maparmak ni Reyna Modina? Sakbay ang maaramid na tinakarkaro pa'y ariribok iti pagaryan? Masapul ang mabuong ti sarming ni Modina. Tapno mapukaw ti bilag na. Karaman matan ti bilag ni Modina. Ngam tila ang makaaramid iti dayta. Kat ni Prinsesa Wena. Kas takadi, napatag nga engkantada? Wan. Masapul ang nakasango ka iti sarming, Prinsesa Wena. Kalpasan na, ibalikas mo daytoy. Datdatlag a sarming, ang nakabitin iti diding. Ipakitam kanyak, no asino ti kalibnusan iti entero a pagarian. Apaman nga ipakita ti sarming, no asino ti kalibnusan, ditan a buongam ti sarming, tapno aggibos matan ti kinadakas ni Modina. Kabaalak nga aramidan dayta, napatag nga engkantada. Tirigat na ita, napatag a prinsesa, madaydayaw nga engkantada. Kasano ang makasubli ni Prinsesa Wena iti palasyo? Mabalin kayo at tulungan iti dayta a banag. Ala, denggan nyo ang naimbag ti ibagak. Kan masapul atong palan nyo ti amin nga ipaaramid ko. Sigurado ka nga inaramid mo tibilin ko, soldado? Wan, napatag a Reyna. Kas pamanagnak, na ikabil iti daytoy akahon, ti puso ni Prinsesa Wena. Kayat ko ang makita? Matungpal, napatag a Reyna. Nasayaan. Ala, ikalimunday ta, soldado? Matungpal, napatag a Reyna. Husto ti balakad ti engkantada. Dakalatulong na ito'y puso ti alingo nga impakitak iti Reyna. Mamati nga awanen ni Prinsesa Wena. Ita, aramida kon ti imbalakad ti engkantada. Tapno limod a makastrek kami kini Prinsesa Wena iti siled ti Reyna. Datdatlag asarming anakabitin iti diding. Ipakitam kanyak no asino ti kalibnusan iti entero a pagaryan. Matungpal, napatag a Reyna. Apay ani Prinsesa Wena ti bakpakitam datdatlag asarming? Kaputa isu, ti kapintasan dito'y pagarian, napatag a Reyna. Inatiw na ti kinalibnos mo. Ngam awanan ni Prinsesa Wena, impapatay kon! Nagulbot ti binilin mo. Si bibiyag ni Prinsesa Wena ngaging kaita. Isu nga inatiw na latta ti kinalibnos mo. Saan ang mabalinday toy? Dusak itamat lang tawanan bain a soldado! Inalilaw nak! Soldado, agkakaribusudan itiruar ti palasyo. Sigurado ang naduktalan ni Reyna Modina ti panangalilaw ko kenkwana. Sigurado a pasapsapol na kun. Ang mga noan niya ti aramidan na kan ka. Makamuditan, Prinsesa Wena. Umay kakit din. Darasan ta ti agtignay. Masapol ang makapantay ti seled ni Reyna Modina. Ulimak! Agulimak kayo, tadungag kayo kanya. At dapadayo a soldado anang lilaw kanya. Iso nga impaawag kayo amin, tapno dosag dayjay a soldado. Ala, agpila kayo, kat sagay sang umasidag kayo kanyak, tapno madosak ti soldado ama nang lilaw. Naidumduma dahi ti asarming.
Anak abitin dito'y diding ti sila ti Reyna. Mariknak nga ada na idumduma abilag day ti asarming. Bayat ti kadak iti sango na. Timbilin ti inkantada abaliksek. Dat-datlag asarming anak abitin iti diding. Ipakitam kanyak no asino ti kalibnusan iti entero apagarian. Matungpal ti kitaw mo, kalibnusan abalasang. Siyaklat ta ti agday ti sarming? Siyaklat ta ti pakpakitam? Kapo tasika ti kalibnusan, iti intero apagarian. Banag apakaluksawan ni Reyna Modina. Iso akayatnak nga ipapatay. Saan ka di? Dayta ti agpayso, ket kas makita ken ka. Saan la ati kinapudno ti kayat mo a makita, no di ket kumay kayubkeb ti kagar mo amang gibus iti kinadakes ni Reyna Modina. No kasta? Ammom ti panggap ko? Saan amay libak kanya ti pudno, Prinsesa Wena. Isung amok met aday tuyen ti kanibusanak, tati kanibusanak, kanibusanan meten ti dakes nga aramid ni Reyna Modina. No kasta nga rod? Lading itak dat-datlag asarming? Nga masapol abuongan ka? Aramidem noan niya derumbang. Pakaragsak akon ti mano atawan, apa nang ipakpakita iti kinapudno. Masapol nga rod abuongan ka na... Ha? Di rin na mo din na dyan nagikis. Ngam kalaat matlang anak sardang. Anya nga ta tinapasamak. Prinsesa Wena! Anya tinapasamak, soldado. Nay matangak manipod iti terasa ti palasyo. Nagasok iti nangisit ni Reyna Modina. Kalpasan na, nagpukawan. No kasta nga rod. Naggibusan ti kinadakas na. Kagiddan ti panakabuong ti datdatlag asarming, naggibus matan ti kinadakes ni Reyna Modina ubping. Manipod nga rod idin ni Prinsesa Wena ti nagturay iti pagarian, kat nagbalinday to'y anasayaat a leader. Kagiddan matan tinaragsak a panagbiag dagiti agindag iti pagarian. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri.
agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.